Kone kok bolonku jam 9 itu. Monggo mriki mawon. Rombongan dari Magelang pulang satu ke desa dari Pondok Putri Kajian atas nama Ibu Rahmawati. Kalau berada di sekitar lokasi segera masuk ke grupnya dijemput. Saudara Ibu Rahmawati dari Pondok Tabiah daerah Magelang dalam menuju ke Sumber Suara. Kalian juga santri putri asal kalian atas nama Nuri Komisa dan Siti Kamala jarak menuju ke Sumber Suara sudah ditunggu oleh penasehatnya ini. Tak sawang gak enak, aku ini gak enak itu anu mas. Gurih kan lah. Iya, basurine tak sawang lah. Lah pencetannya gak enak. Tapi corongnya enak. Udah corong. Kelihatan ini pinggir. Bersama. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Yo kan dia ini jauh toilet. Kilo
Bisa.